Bueno, como han podido apreciar, hemos ingresado a lo que sería el seminario y ahora Joaquín, creo que es la persona más indicada, nos va a estar contando, mientras yo preparo el equipo, de qué se trata este hermoso lugar. El seminario se crea en 1948 por Monseñor Cáneva, primer obispo de la diócesis de Azul. Cuando se crea la diócesis, Monseñor Cáneva ve la necesidad de que haya una casa de formación. Y bueno, la patrona del seminario es Nuestra Señora del Rosario y Santa Teresita. En su principio, cuando se crea, funcionaba como seminario menor, es decir, era un colegio secundario, como con una orientación al sacerdocio internado. Bueno, el edificio en la planta baja son salones y bibliotecas, donde bueno, hay biblioteca de teología, biblioteca de filosofía y aulas. En el piso de arriba hay 2 salas de habitaciones, a la norte y a la sur, y la parte de atrás es la antigua enfermería, también un espacio de habitaciones donde funcionaba una enfermería, incluso había médicos, si había que hacer alguna pequeña operación, algo se hacía ahí. Y la parte de arriba, el segundo piso, era la casa de los profesores y la casa del rector. Hoy por hoy somos 7 seminaristas y 2 formadores. Y también hoy por hoy, acá en Azul, se hace solo la primera etapa, que es la etapa de filosofía. Cuando Monseñor Cáneva viaja, antes de que donen las tierras, él viaja a Francia, viaja a Italia y se entrevista con las 2 hermanas de sangre de Santa Teresita. Entonces Cáneva le cuenta, a una de las hermanas se llamaba, le cuenta la idea de hacer el seminario, pero que no tenían los fondos ni el terreno para hacerlo. Entonces le regala una reliquia para nosotros, o algún pedacito de hueso de algún santo. Entonces Celina le da un pedacito de hueso de Santa Teresita, la misma hermana, y le dice: vos tranquilo que el seminario se va a hacer. Entonces cuando Cáneva llega de nuevo a Azul, ya se había trazado la ruta 3 y la estancia de la Encarnación donó el campo para construir el seminario. En cuestión de 3-4 años se construyó el seminario. Vamos a cambiar el plomo porque hay mucha correntada, así que vamos a poner uno de 40.
Vamos a encarnar, tengo 2 anzuelos, uno con maíz y el otro con lombriz. Tengo miedo que haya mucho enganche en este sector, hay muchos árboles caídos. Bien, en el otro vamos a poner una lombriz. I know you told your friend you're not okay, and tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away, as you fade away. Bueno, estaba recorriendo un poco el arroyo. Vamos a ver cómo están las cañas y de paso preparamos unos matecitos. Trajimos los pastelitos de Ale, espectaculares. Se ha levantado un viento terrible. Está fresco, bastante fresco. Para estar en diciembre, no sé, va a ser 15 grados. Prepara un matecito, qué hermoso lugar, espectacular. Espectacular.